Сӕрды бирӕтӕн сӕ уарзондӕр гагадыргъ харбыз у. Нӕ республикӕйы базарадон тӕрхӕджытӕ уымӕй дзаг сты. Кӕд ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады ацы къабазы нӕ бынӕттон фӕллойгӕнджытӕ ӕнтыстджынӕй архайынц, уӕддӕр Цӕгат Кавказы регионты хсӕн тыллӕджы бӕрц къаддӕр у. Бӕрӕггӕнӕнтӕ снысан кодта Стъараполы статистикӕйы службӕ. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны фарон харбызы тыллӕг ӕрӕмбырд 1200 тоннӕйы. Хъуыддагмӕ лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд нӕ республикӕйы тӕрхӕджытӕ ацы гагадыргъӕй фылдӕр дзаг кӕнынц сыхаг республикӕтӕ. Се хсӕн Дагестаны республикӕ. Уым тыллӕг систой 204 000 тоннӕйы харбыз. Ахӕм уавӕримӕ бынӕттон зӕхкусджытӕ разы не сты. Цы ӕрӕмбырд кӕнынц, уый ауӕй кӕнынц, уый ауӕй кӕнын сын зын хъуыддаг вӕййы. Уыимӕ ма се хсӕн ис ахӕмтӕ, ӕмӕ ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ кӕмӕн нӕй. Зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарады кусӕг Ӕлборты Гоча. Ацы куыст кӕны ӕхсӕз азы, ацы аз та ныссагъта дыууын гектары харбыз. Не сфӕлдыстадон къорд абон федта йе вналӕнтӕ, цӕмӕй йын ноджы фылдӕр фӕуӕрӕхдӕр уой, уый тыххӕй аныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕимӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Ӕлборты Гоча харбызты куыст кӕнын райдыдта ӕхсӕз азы размӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ бӕркадджын тыллӕг ӕрӕмбырд кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ се ппӕт дӕр базыдта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй бирӕтӕ сцымыдис вӕййынц, ома Ирыстоны харбызтӕ куыд зайынц, зӕгъгӕ. Фӕлӕ зӕхкусӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕ куыст хорз куы зонай, уӕд дзы зынӕй ӕппындӕр ницы ис. Росад мӕхӕдӕг кӕнын. Хӕзоры кӕнӕ росад. Ноджы куыст ӕрбаййӕфта примерно гыцъылыхты йӕ рахӕссыны ӕмӕ нӕ уыд йӕ байдӕн стыр хостӕй нӕ фӕкӕнын ӕндӕр. Нӕ куыд ӕй фӕхонынц, без химикатӕ уый дӕр у нӕ химикатӕ. Хор хӕссын низы ныхмӕ ӕвпырх кӕнын, цӕмӕй низ ма фӕзына. Афтӕ фыдӕбоны хорз бирӕ и, фӕлӕ нӕ кустытӕ ис. Харбыз байтауыны размӕ хуымыл байтауынц клеенкӕ, уый та цӕмӕй кӕрдӕг ма рӕза. Уымӕй уӕлдай ма харбызтыл дон кӕнын дӕр нал фӕхъӕуы. Целлофаны бын хид кӕны ӕмӕ харбыз донӕй цух не ййафы. Афтӕмӕй ӕхсай бонмӕ гагадыргъ сцӕттӕ вӕййы. Сӕуӕз аст килограммӕй дыууын килограммы бӕрц. Ӕлборты Гочамӕ ис, голландский кӕй хонынц, ахӕм мыггӕгтӕ. Волгограды сӕ самал кӕнынц. Нӕлгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕй байтыдта, уыдонӕй сты ӕппӕты ӕнцондӕр дарӕн. Уымӕй уӕлдай ма иннӕ мыггӕгтимӕ абаргӕйӕ хӕрзаддӕр сты. Ацы аз Ӕлборты Гоча харбызы мыггаг ныссагъта дыууын гектары фӕзуатыл. Харбызмӕ зилынӕн сӕрмагонд техникӕйӕ пайдагӕнӕн нӕй. Райдианӕй суанг тыллӕг ӕмбырд кӕныны рӕстӕгмӕ йӕм зилынц къухӕй. Тыллӕг ӕмбырд кӕнын та райдайынц июлы. Уыцы хъуыддаджы йын ӕххуыс кӕнынц хъӕуы цӕрӕг лӕппутӕ. Ӕлборты Гочайӕн кӕд ӕххуыс сты, уӕд сӕхӕдӕг та ӕхцайы фӕрӕзтӕ бакусынц. Бамбырд харбыз КАМАЗтӕм ӕмӕ уырдӕм уырдыгӕй ласынц базартӕм, алы рӕттӕм йӕ уӕй кӕнынц. Кусӕм иу же иу мӕйы бӕрц. Ӕнцон куыст нӕу, фӕлӕ фӕлтау ама кус, цӕйнӕфӕлтау хӕдзары бад. Ныртӕккӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнынц ӕрвылбон. Хъыгагӕн, ацы аз бынтон бӕркадджын нӕ рауад. Боныхъӕд сӕ бахъыгдардта. Куы-иу уарынты бын фесты, куы та-иу зӕхх ныххус. Азыгъӕдтон хъуамӕ хорз азыгъӕд уа. Азыгъӕд. Ӕндӕр тарст йӕхӕдӕг узӕрбоз йӕхӕдӕг афтӕ уымӕ зайы. Дӕлӕ почти дыууӕ метры рдӕгмӕ сӕвиайы йӕ Мӕ йӕхиуон агуры, кусы хорз. Тристонӕй дӕр ахизын байдам, сороптон дӕр тонӕм, фӕлӕ куыд бафӕразынц лӕппутӕ, уымӕ гӕсгӕ. Ӕлборты Гоча йӕ харбызтӕ уӕй кӕны куыд нӕхи республикӕйы, афтӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионты дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, нӕхи республикӕйы зындӕр уӕйгӕнӕн сты. Уымӕн ӕмӕ нӕ базарадон центртӕ ӕмӕ дуканитӕ ӕндӕр регионтӕй ласт харбызтӕй дзаг сты. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, нӕхимӕ дӕр экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзад харбызтӕ кӕй рӕзы, уый. Нӕлгоймагмӕ фидӕнмӕ бирӕ пълӕнттӕ ис, фӕлӕ йӕм йӕхи зӕххытӕ, хъыгагӕн, нӕй. Фарон ын Къостайы хъӕуы иу афӕдзмӕ радтой зӕххытӕ, ацы аз та Мичуринойы. Фидарӕй йӕ уырны, йӕхи зӕххытӕ йӕ къухы куы бафтид, уӕд ӕнӕхъӕн Ирыстон экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг дыргътӕ ӕмӕ халсартӕй сифтонг кӕнид. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.